Электрон тыхӕй кусгӕ цырӕгътӕн сӕ хӕрдзтӕ суыдзысты 30 процентӕй фылдӕр. Фыццӕгӕм июлӕй сӕм ног домӕнтӕ кӕй ныффидар кӕндзысты, уый тыххӕй. Ахӕм хъуыды Дмитрий Медведевмӕ йӕ фыстӕджы арвыста цырӕгътӕ уадзӕг компаниты ассоциаци. Амынд домӕнтӕ цӕхгӕр фӕкъаддӕр кӕндзысты цырӕгътӕ уадзыны бӕрц. Хицауад кӕй домы, диодтӕй кусгӕ ахӕм рухсгӕнӕнтӕ Уӕрӕсейы нӕ уадзынц. Цӕмӕй сӕ нӕ бӕстӕйы аразын райдайой, уый тыххӕй технологитӕ хъӕуы раивын. Уымӕ та иуӕй куыстуӕттӕ цӕттӕ не сты, иннӕмӕй та цӕттӕ продукцийы аргъ уыдзӕн бӕрзонддӕр. Ассоциацийы уӕнгтӕ курынц хицауадӕй, цӕмӕй ног домӕнтӕ царды рауадзыны ӕмгъуыд аргъӕвой афӕдзы ӕрдӕгмӕ, науӕд, дам, цырӕгътӕ уадзыны куыст бынтондӕр ӕрлӕудзӕн, уый та адӕмы фегуыст кӕндзӕн. Ӕмгъуыд аргъӕвыны фарста рахӕцыдысты энергетиктӕ, стӕй базарад ӕмӕ промышленности министрады дӕр. Сӕ хъуыды бафидар кодтой Уӕрӕсейы регионтӕ ног закъӕттӕм цӕттӕ кӕй нӕ уыдзысты, уымӕй. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм ацы аз фыццӕгӕм июлӕй дыууын дыууынӕм фыццӕгӕм январмӕ хъуамӕ ӕппӕт цырӕгътӕ дӕр Уӕрӕсейы сӕ тыхӕй 8 процентӕй фылдӕр дзӕгъӕлы хъуамӕ ма сафой.